Ҫуллахи кану кунӗсенче чылай шкул ачи лагерьсенче ирттерме тӑрӑшать. Шупашкарти Бригантинӑра халӗ 130 ача. Кану вырӑнне епле йӗркеленине хула депутачӗсем тӗрӗслесе хакларӗҫ. Бригантина лагере никӗсленӗренпе 45 ҫул ытла. Кунта ачасене те канма килӗшет, ашшӗ-амӑшӗ те лару-тӑрупа кӑмӑллӑ. Ытти лагерьсемпе танлаштарсан кунта ахаль отрядсем вырӑнне экипажсем пулни те ачасемшӗн питӗ кӑсӑклӑ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмсем вара чӑн-чӑн каютӑсене аса илтереҫҫӗ. Халӗ кунта 5 экипаж канать. 7 ҫулхи ачасенчен пуҫласа 15 ҫулхисем таранах. Паллах, лагерь хуларан инҫе марри питӗ лайӑх. Тата лагерьте йывӑҫсем питӗ нумай, ҫакна сӑнама пулать. Кунта питӗ илемлӗ, тирпейлӗ. Ачасене ман шутпа кунта питӗ кӑсӑклӑ вӗсене. Вожатӑсем те кунта питех ачасемпе выляҫҫӗ, хӑйсен вӑхӑчӗсене ачасем ҫине кӑна уйӑраҫҫӗ. Ачасен лагерьте пушӑ вӑхӑт пачах та ҫук. Тӗрлӗ вӑйӑсене, кружоксене хутшӑннипе пӗрлех вӗсем клубра кино каҫӗсем те ирттереҫҫӗ. Лагерьте ачасен сывлӑхне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ, апат-ҫимӗҫ пахалӑхне те ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Пӑхрӑмӑр, мӗнле обстановка кунта, мӗнле ачасем мӗнле пурӑнаҫҫӗ. Проверить турӑмӑр душевойсене, комнатӑсене, медпункт кӗрсе пӑхрӑмӑр, мӗнле лекарствӑсем храниться тӑваҫҫӗ. Все, санэпидемстанции это сертификат пур, документсем пурте йӗркеллӗ, пожарная безопасность проверить тунӑ. Столовӑйӗнче питӗ лайӑх. Бригантина Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне лагерӗн хӑйӗн бассейн пур. Хальхи шӑрӑх вӑхӑтра унта ачасем хаваспах шыва кӗреҫҫӗ. Ҫитменлӗхсем енчен кунта вӗсем ҫукпа пӗрех. Чӑн та, тӗрӗслевҫӗсем хӑш-пӗр кӑлтӑксене пӗтерме сӗнчӗҫ. Калӑпӑр, тавралӑха ачасемпе аслисем пӗрле тата та хӑтлӑрах, хитререх тума пултарчӗҫ. Депутатсем хӑйсем те аякра юлмӗҫ. Вӗсем волейбол лапамӗ йӗркелеме пулӑшма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев.